Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunya na Fetsa 9 kan Oktubre taon 2023. Si Pio Fernandez. Inutuntaan dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon, please go ahead. Na mga nagkukonduser ni na checkpoint party kan kasuguan kan COMELEC mo yan na nagraranian na eleksyon pasiguro na sa mga pagsisita o pagti-check kan mga nagmumorotor na sa indang pigpapapurundo sa gilid kan tinampo kung sa inanas na naka-bulletproof na mga ini habo nang mangyari sa lado kan kapulisan. So duwang nangyari insidente sa UAS na nagadaan so duwang membros kan UAS PNP parte sa nakan pagperformar kan trabaho nagsita sa alanganin na oras sa banggi ni mga standby alagad pareho ang duwa napuruhan kan badilon an mga ini kan mga armadong kalalakihan kuta na posible buhay pa ang mga iningunyan kung kapwa nakasulot nin bulletproof nasabing mga pulis kung kaya sa ngunyan pasiguro na ang kapulisan habang nasa checkpoint nakasurulog na ang mga inikan sa indang bulletproof. Ang mga checkpoint sa ngunyan haros may mga sorpresa na mga checkpoint na sa iba-ibang parte kan albay lalo na digdi sa 3rd district party na ini kan mga lakdang kan COMELEC asin PNP sa nagraraning eleksyon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Thank you so much, Chief Jim. Mientras tanto, sa rupang dispatcho sa bareta lokal. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na hapon, please go ahead. Igigibo na sa nang kawatan kan Aleco ang supply kan kuryente napatay sindi aldaw banggi. Iyan ang padagos na reklamo ngunyan kan mga konsumidores lalo digdi sa southern area kan Legazpi pasiring nito. Kasubagong uddo mga 3 o 4 na beses naman nagpalsok asin nagbalik ang supply kan kuryente na daing abiso. Nagkakararaot na ang mga appliances. Aros Burbangi, on and off ang supply. Haloy ng pinag-urunan sa Kapitolyo ang planong pag-improve kan na power supply hali sa Legazpi pasiring sama nito sa Committee on Power and Energy ni Board Member Vic Siga Jr. Pero sakod sa ngunyan, lalo lugod naglalala ang brownout. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al. Diretso kan dispatchos lado lokal. Si Ans Galero nasa linya. Ans, good afternoon. Go ahead. Nasa linya na si Ans. Ans, go ahead. Good afternoon. Sa giraray na magtitiripon sa AGA ang Executive Committee kan Legazpi Port District Fiesta Celebration 2023 sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi. Ini ang sinabi ni Committee Special Committee Chairman JP Lee
kung saan alas 9 nin pagkaaga magtitiripon ang mga opisina kan o mga departamento o kan lokal na gobyerno kan syudad pati naman ang iba pang mga organisasyon na makakatuwang ninda sa pagkondusir kan maninglain ng mga aktibidad at sin programa may koneksyon sa kapistahan ni Senyor San Rafael sa maabot na Oktubre 24, 2023. Sigun sa iya, nakatalaan na iselebrar ang fiesta celebration kan syudad o kaya kan Legazpi Port District sa maabot na Oktubre 16 sagkod sa fiesta mismo kan kapistahan mismo ni Senyor San Rafael. Sigun sa iyan, masentro ang mga aktibidad kan kapistahan sa nagkapira mga programa kan simbahan bilang pagtaumayan onra sa patron kaini. Naglalao man siya Konsehal Lia na makakatawang talaga nindaan publiko pati naman ang mga pribadong organisasyon para mapagayon ngunya na taon ang selebrasyon kana sambitan ng fiesta. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ans. Ngunyan sa detalyes ka na mga bareta sa lado nasyonal, nasasabutan kang nasyon ang anuman na aksyon na pigigibong ngunyan kan Israel para depensahan kainian sa indang nasyon asin komunidad. Sigun sa Office of the President, pigihiling ninda ang diretso kan sarong estado para idepensaan sa diri kontra sa external aggression. Nakapalaman ang mga lakdang na inikan Israel sa United Nations Charter. Ipinaluwas kan Office of the President ang official statement sa hampangkan orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na masiguro kan mga ahensyas di gobyerno na ligtas ang mga Pinoy na nasa Israel kaibanan sa indang familia. Nagpaabot manin pakikisimpatiya ang Pilipinas sa mga taga-Israel na nawaraning mahal sa buhay dahil sa kariribukan kan nasabing kaya sa nasabing nasyon. Sa katakod na bareta, ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tabangan ang mga Pilipino sa Israel na gustong mag-uli sa nasyon sa tahaw ka nangyayaring giyera sa nasabing nasyon dahil sa pag-atake kan militanteng grupo kan Hamas, sigon sa sarong opisyal kan Department of Foreign Affairs. Susug kay DFA Undersecretary for Migrant Affairs Eduardo Jose de Vega, malinaw ang orden sa indakang presidente na simbagon ang pagpapauli sa mga Pinoy na naipit sa Israel. Sinabi ni De Vega na base sa direktiba sa inda ni Presidente Marcos na maigot na i-monitor ang sitwasyon kan mga Pilipino kung kaipuhan mag-repatriate as quick as possible. Mantang wara pa ni nare-receiving report ang DFA kung may mga Pinoy na kaibanan sa mga nagadan dahil sa pag-atake kan Hamas sa Israel. Sa katakod pang bareta, posibleng dinukot ang nagkapirang mga Pilipinong nawawara sigun sa report asin informasyon na ipinadarakan sa indang kapamilya. Ini ang may kinaaraman sa nangyaring giyera sa pag-ultanan kan fersa kan gobyerno kan Israel kontra sa militanteng grupong Hamas. Sigun kay Filipino community leader Mark Pleños na presenteng nasa Israel sa Tel Aviv, ikinatakot kan mga Pilipinong kapamilya na madukot kan mga Palestinian na militaring Hamas an sa indang kapamilya. Kaibanan sa mga naresibing apod asin mensahe na may nawawarang tugang na dai pa nasususog sagkod sa ngunyan. May mga Pinoy na na-hostage kan Hamas asin dinara sa Gaza Strip. Alagad sa ngunyan, wara pa ning kumpirmasyon ang Israeli Army. Mientras na tinawan doon man ni Pleños na ang claims na ini dai pa nabiberipikar kan Israeli authorities. Sa may relasyon pang bareta, pinagkonfirmar kan Overseas Workers Welfare Administration na may sarong Pilipino ang tinamaanin bala sa tahaw kan giyera sa Israel. Sigun kay OWA Administrator Arnel Ignacio, tulos na nadara sa ospital ang biktima na nabidbidan na si Joey Fasulingan na nasa ngunyan nagpaparahay na asin nasa stable ang kondisyon. Dugang pa ni Ignacio, may 5 Pilipino OFW pa ang nawawara. Kaiba ng digdi sinda Grace Cabrera,
Shirley Murillo, sarong Noralin asin saro pang daina mimidbidan na Pilipino. Mientras tanto, siniguro man kan Department of Foreign Affairs na nakahanda sindang alalayan ang mga kababayan na gusto nang mag-uli sa Pilipinas hale sa Israel. Alagad sigon sa DFA, warang gustong mag-uli sa Pilipinas sa mga Pilipino na nasa Israel sa ibong kanangyayaring giyera. Sigon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, handa sinda sa repatriation, kasunod kan pangapudan kan nagkapirang senador na magkondukta ning repatriation mantang bukas pa ang mga borders. Sinabi kan opisyal bay naresibisin ng impormasyon na may diit na Pinoy sa Gaza na gustong magbalik sa Pilipinas, alagad dai pa ini nakukonfirmar. Dagdag ni De Vega na ang mga nag-apod sa mga embahada ang naghapot sana kan sitwasyon asin nagsasabing ligtas sinda. Sa iba pang bareta sa katuyuhan na mapakusog ang interoperability asin kooperasyon sa pag-ultanan kan Philippine asin US Naval Forces, partikular na sa maritime security operations, maritime situational awareness, logistics asin command and control, ginibo ang Air Defense Exercise o ADEX sa nagpapadagos na sama-sama 2023. Sa paagikan ADEX, matatrak asin mahihiling ang paparaning mga aircraft, magkakatabang man ini sa naval force na magpatibay sa koordinasyon asin defense system kang nasyon asin maprotektaran ang vital assets. Apuera kay ni nagkondukta man ang mga nagpartisipar na Navy ships asin helicopters kan cross-deck landing asin pagmaneobrada kan mga barko na nagbilog ning solidarity, loyalty asin victory formations na nagsisimbolo sa kooperasyon, commitment asin pagkakasararo kan duwang nasyon. Ang taon na bilateral Navy-to-Navy exercises sa pag-ultanan kang Pilipinas asin Estados Unidos de America ang madurar sagkod pa sa Oktubre 13, 2023. Mabueltada ang detalyas kan mga barata pakalis man kan nagkapirang pagirumdum. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Papahabol ako sa isang malaking aso. Pag di ako nakagat, 60 million pesos. Tol! Mag-Bingo Plus ka na lang. Pisa mo, pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy, tuloy.
Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagtutubod ang Puwersas Armadas kan Pilipinas na ang pinakusog na COMELEC checkpoints. Iyon saro sa mga factors tangani makamtan ang orderly as in peaceful barangay as in sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Kasunod kay ni siniguro man ni AFP Western Mindanao Commander Major General Steve Crespillo na padagos nindang papakusugon ang kampanya kontra sa loose firearms. Sa katunayan, sa Central Mindanao, nagkapadagos ang pag-surrender kan mga dating rebelde kasabay kan pag-turnover kan sa indang mga armas de fuegos. Paliwanag kaini sa paagi kan mga piglatag na COMELEC checkpoints, madaling madakop ang mga violators arog kan may daranga mga badil na ipinagbabawal sa kunyan dahil sa eksistidong gun ban. Afera digdi na agapan man ang anuman na kriminalidad kapag igwang checkpoint asin police visibility sa inman na lugar. Dodoblehon pa kan Commission on Elections ang ipigapautob kay ning paghigpit sa maabot na national asin local elections sa taon 2025. Paliwanag ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na kaipuhan magdoble kayod ang komisyon para sa eleksyon dahil mas dakul ang pasaway sa panahon ka national asin local elections. Patunay kay ni ang komisyon na seryoso ang poll body sa paglinig kan eleksyon sa nasyon sa paagi kan pagsangat nin kadakol na mga disqualification cases asin election offense cases sa mga kandidatong day nagsusunod sa guidelines na ipinagtalaan kan gobyerno. Matatandaan ng ngunyan pa sana todo na ang paghigpit kan COMELEC para sa barangay sinsangguniang kabataan elections sa nagadang-adang na Oktubre 30 kaining taon. Mientras tanto, sinabi kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology na cleared na giraray hali sa volcanic smog o VAG ang Bulkan Taal. Ini ang pinag-anunsyo kan nasabing ahensya kasunod kan ipinautob na kanselasyon kan klase sa manlain-lain na lugar harani sa Bulkan Taal dahil sa patakot kan VAG. Sigun kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sa ngunyan, very clear as in malinaw nang nahihiling ang main crater kanasabing bulkan. Wara maning nahihiling na VAG na nabibilog sa ibabaw kan bulkan as in makaskas na nadidisperse ang plume dahil sa paros. Mientras nalininaw kan ahensya na harayong makaabot sa Metro Manila ang VAG, lalo na ngunyan na panahon kan hangin amihan. Nakipaghuron si Department of Interior and Local Government Secretary Attorney Benhur Abalos sa mga opisyal kan Union of Local Authorities of the Philippines tanganing tukaron ang national and local collaboration manungod sa implementasyon kan Executive Order number 41 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. manungod sa pagbabawal sa pagkolekta ning pass-through fees. Kaibanan sa mga fees ang mga minasunod: sticker, discharging, delivery, market, toll, entry fees, mayor permit fees na pigtatao sa gabos na bihikulo na nagdadaranin mga kalakal na nag-aagi sa mga manlain-lain
na pampublikong patinampo o kaya tinampo na pigkonstruir asin pigapunduhan kan man iba-ibang LGU. Pig-inganyar naman ni Secretary Abalos si National President Governor Dax Kua asin iba pang league officials na inganyaron sa indang member leagues asin mga respective constituent LGUs na magpasar ning resolusyon na minasuporta sa nasabing orden ehekutibo. Sinabi ni Abalos, importante na magkatuwang asin nagtatabangan ang national government asin ang mga league of o kaya ang mga LGUs para epektibong masimbagan ang gabos na agyat para mas na maging efektibo asin makaskas ang paghatod nin serbisyo sa komunidad. Siniguro naman ni OLA President Governor Dax Kua an sa indang suporta sa EO41 sa pagikang pagpasar ning resolusyon na nangangapulan sa mga LGUs na magsunod sa nasabing direktiba. Mientras tanto, efektibo na ang paramientras na pisong dagdag o provisional fare increase sa minimum na pamasahe kan mga pampublikong jeep sa bilog na nasyon. Magiging 13 na ang minimum fare sa mga traditional jeepney, mantang 15 pesos naman para sa mga modern jeepney. Sa ibong kan paglangkaw kan pamasahe, nagkaperang super ang nagsisingil nin 12 pesos sa mga pasaheros. Ipinaliwanag man kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na dahil provisional o paramientras na ang paglangkaw kan pamasahe, pwedeng magsingil ang driver nin dagdag na piso maski dainin tarifa. Sa Nobyembre pupunan man kan LTFRB Board ang pagdangog sa petisyon na 5 pesos na aumento na pasahe sa jeepney. Ultimo sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, piglalauman na masapar paman giraray nin power interruptions ang Luzon apisar kan malipot na klima ngunya na bermants. Sigun kay Energy Undersecretary Rowena Guevara, igwang apat na potensyal na yellow alerts na posibleng mangyari sa Luzon ngunya na taon. Sinabi ni Yusek Guevara ang El Nino phenomenon bilang pangenot na rason para sa posibleng yellow alerts na pinagmomonitor kang DOE. Sinabi niyang saro sa hydropower plants na kapag rehistro nin 70% na pagbaba kan kapasidad kaini. Pag-abot sa Visayas, posibleng magsapar nin power interruptions sa Bangi dahil walang solar power. Mantang sa Mindanao, dahil nahiling ang anuman na posibleng yellow alert sa Mindanao dahil 2/3 na ang demand sa kuryente. Bareta sa ibang nasyon, nagkanselar na nin 12 ng flights ang darakulang ereferto sa ibang nasyon sa tahaw kan nagpapadagos na gyera sa Israel. Kaiba na naladigdi ang mga flights pasiring sa Ben Gurion Airport sa Tel Aviv ang American Airlines, Air France, Lufthansa, Emirates asin Ryanair. Sa ibong kaini daiman pinapundukan Airport Authority sa Israel ang Commercial Air Links sa ikaduwang international airport kan Israel sa Eilat, nasarong tourist destination sa Red Sea. Sigun sa Israel flag carrier na LA1 o kay LA1, padagos ang mga flights sa Tel Aviv alagad may nagkapirang flights na ino-operate kan foreign partners ang nagkansilar na. Sa sports, ibabandera ni Ange Kouame ang team kan UB Chartres Metropole sa French League matapos tabangan ng Gilas Pilipinas na maging hadi giraray sa Asian Basketball. Kinonfirmar ini ka na grupo matapos na kan Septyembre napapirma kan kontrata ang 6'11" na si Kouame bago opisyal na ipinag-anunsyar. Si Kouame ang pinakabagong Gilas big man na mabalo sa overseas matapos na magpasiring sa Japan si Nakai Soto asin AJ Edu. Tulong kampyonato anako ni Kouame sa Ateneo Blue Eagles asin naging finals MVP kan season 85 asin season MVP kan season 84. Kampiyon man siya sa Phil Oil, PCCL asin PBA D-League.
Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot iyan ni News Director Mardela, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran sa Technical Control, Tatanems Flora, sa IT yaon dyan si Jerome Martinez. Sa Luwas and Mega Force Patrol, ako po ang sa idong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon.